1918 gerðu Ísland og Danmörk með sér sáttmála sem fól í sér ákvæði að eftir afslögn 1943 skildu hvoru landan sig frjáls og heimilda réttum lögum að ákveða sjálft og eitt hvort samband landana sem þá var samið skildi halda áfram eða því skildi slitið. Þannig semja lýðfrjálsa þjóðir sem byggja þeirri meginreglu að hver fullvalda þjóð eigi að ráða öllum máli sínu sjálf og ein án íhlutunar annarra.